Вӑрманта пушар кӑларакансен тӗлӗшпе административлӑ штрафсен виҫине темиҫе хут ӳстернӗ. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думинче саккун йышӑннӑ. Вӑл ҫӗртме уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче вӑя кӗрӗ. Вӑрман ҫумӗнче типӗ курӑк ҫунтарнӑшӑн тата вӑрманта пушар тунӑшӑн ахаль ҫынсемшӗн штраф вунӑ хутчен, должноҫри тата юридици сӑпатӗнчи ҫынсемшӗн икӗ хут ытларах ӳсӗ. Сӑмахран, вӑрманти пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн ахаль ҫынсен 15 пинрен пуҫласа 30 пин тенкӗ, должноҫри ҫынсен 20 пинрен пуҫласа 40 пин таран, юридици сӑпатӗнчисен 100 пинрен пуҫласа 400 пин тенкӗ таран штраф укҫи кӑларса хума пулӗ. Унсӑр пуҫне ҫапӑ типӗ курӑк ҫунтарнӑшӑн вӑрмансене йышӑнакан ҫӗр лаптӑкӗнче пушар хӑрушсӑрлӑхӗн йӗркине пӑснӑшӑн ахаль ҫынсен 30 пинрен пуҫласа 40 пин тенкӗ, должноҫри ҫынсем 30 пинрен пуҫласа 50 пин таран, юридици сӑпатӗнчисен 300 пинрен пуҫласа 500 пин тенкӗ таран штраф тӳлемелле пулӗ.